indah nian sore ni. Iyo, Kak, eh. Ai. Apalagi beduo samo adek ni lemak nian rasonyo. Sempurna nian rasonyo hidup ni. Ai, terenyuh laju hati adek, Kak. Tapi ngomong-ngomong, untuk menemani sore kita ini, kakak nak nyanyi sebuah lagu. Lagu apo, Kak? Lagu ini pasti terkenal, trending topik nomor 2 lagu ini. Lagu apo? Di bawah goyang dumang. Nak denger dak? Nyanyi dulu nih. Boleh lah. Boleh, boleh. Matanya sama, hidungnya sama, tapi ada yang tidak. Lagu romantis itu. Apo? Kak, romantis sebelah, Kak. Kau, Kak, ngapo? Nyanyi. Coba, Kak, kau rayu aku dulu. Aku ni bisa ngerayu lebih kreatif dari banding budak itu. Cowok aku nak ngerayu, nak cowok aku nak ngerayu. Ngerayu aku ni, ngerayu, tahu dak? Rayu dulu, Kak, aku ni, Kak. Dek. Oi, apo, Kak? Nanti kakak ramal, adek. Kita akan ketemu di bawah proyek. Apo, Kak, bawah proyek, Kak? Kan adek galak mudik. Iyo. Ke Pariaman pastinya. Terus? Kan kakak ni super travel, Dek. Dio, sepupu kerja itu tu. Oh, biaso bae, biaso bae. Kejujuran itu perlu, Dek, dalam percintaan itu. Ayo, makan jujur be kau ni, Kak, malu aku. Yo, harus jujur kita ni. Aku juga ado pantun romantis, Kak. Nih, ya itu bagus. Apo? Nah, denger ke. Setuju nang kan, ya? Apo? Air hujan terus turun. Air hujan terus turun. Di lautlah air bermuara. Di lautlah air bermuara. Belajarlah dengan tekun. Belajarlah dengan tekun. Agar dapat menjadi juara. Ah, ini bukan puisi cinta, ini pantun cinta. Kan juara di hati adek. Oh, iya. Oh, no. Eh, salah. Pantun apo itu? Budak TK ye baca. Aku, Kak. Puisi. Tunggu, eh, sampai ngepel gimana? Yakin aku. Hanyut dengan puisi aku. Penasaran kakak ni. Cepatlah, Dek. Pasang kopeng, eh, puisi aku, Yo. Eh, puisi aku, eh. Uji kabar, tebu manis airnya. Ku coba tanam di pinggir kali. Tumbuh memang. Memang tumbuh. Sayang, sayang, sayang. Tebu berduri menusuk hati. Oh, oh, oh. Nah, mana puisi aku? Hebat nian, puisi kau ni menghanyutkan nian. Oh iyolah pulo, Maimunah yang buat ni. Iyo, sampai pacar kau be tehanyut nian. Ya Allah.